Wel, helo a chroeso I benod arall o Rownd y Ford. Diolch am ymuno gyda ni. Dyma'n 8fed penod nawr, ac mae'n edrych y teimlo fel bod ni wedi sefydlu y podlediad erbyn hyn. Fel ych chi'n gweld, mae 5 ohono ni Rownd y Ford heno. Chi wedi cwrdd a Cori a Catrin o'r blaen. Diolch I chi. Draw nghefneithyn, fi just about wedi gallu treiglo hwnna erbyn hyn. Ac hefyd, mae gyda ni Megi G, a mae gyda ni Gwilym Tudur. Diolch I chi am aros lan yn hwyr gyda ni. Mae'n eitha hwyr, ni'n dechrau really hwyr heno. A diolch I chi am fod gyda ni. Mae Meg yn dod o Lamberis, ydw i'n iawn? Dwi'n iawn. Dwi ddim wedi checio dim o'r ffeithiau yma. Mae'n dod o Lamberis ac ar fi'n dechrau ar flwyddyn o interniaeth yn Llandysil. Good. Dwi wedi research o'r person cywir. Perffaith. Hwna, a mae Gwilym Tudur yn dod o Gaerdydd ac ar fi'n dechrau fel gweinidog yn Aberystwyth a Talybont. Dwi'n iawn, nag I fi? Ie, wel, llongyfarchiadau Gwyl ar yr apwyntiad yna. Gwilym, ti'n dod o Gaerdydd, ti wedi bod i'r brifysgol yn Aberystwyth, a gai weid bod fi'n cytuno'n llwyr gyda'r penderfyniad yna, a wedyn ti wedi bod yn Rhydychen. So, y cwestiwn mae pawb eisiau gwybod, ti'n dod o Gaerdydd, ti wedi bod yn Aber, ti wedi bod yn Lloegr, how come ti'n swnio fel gog? Wel, dwi'n gwybod, Derek. Dwi'n meddwl, pam o'n i'n yr ysgol yn Lan Taf, sef yr ysgol esdydd yma hefyd, o'n i'n misio cael acen Caerdydd. Felly, nes I ddewis cadw'r acen oedd gen I. Oedd yn mae rieni o'r gogledd. Felly, dyna pam dwi'n swnio fel gogleddwr, dwi'n meddwl. Mae'n syndod faint o bobl yn Glan Taf sydd gyda acen. Nes I aros yn driw I acen Caerdydd trwy gydol yr ysgol. Pan o'n i'n 6, o'n I dan y siarad fel mai fi Derek. Mai fi dod o Caerdydd. Megi, ti'n dod o Lamberis, so cwestiwn I eisiau gofyn I ti yw beth yw dy hoff fynydd? Wyt ti'n hoff o fynyddau? Fi ddim yn gwybod yr holl enwa, fel dwi'n methu just pwyntio fel, mae rhai pobl gallu gwneud hynna, a mae'n really impressive. A mae'n swnio bach yn impressive os dwi'n dweud yr un dwi'n gallu gweld pan dwi'n lawr wrth y llyn. Ond dwi'n gallu gweld y wyddfa, a dwi'n really hoffi'r wyddfa. Ni wedi clywed o'r wyddfa, Strong choice. So dyna ti'n dewis. Hwnna'n un gorau. Just I mynd mewn yn hyderus ag esgus yma hwnna oedd... Fi'n hoffi bod fi gallu gweld o fel onglau gwahanol, dibynnu lle dwi yn y pentra neu. Mae hwnna yn cool. Mae Llanberis yn lle cool, nag yw e. Wel, Gwyl, ti'n newydd pwyntio mas bod y ddau o'n I wedi bod I Glan Taf. Ddim ar yr un pryd yn anffodus, chos dwi lot yn hun na ti. Ond dyn ni wedi bod yn Glan Taf ar un pryd unwaith, os ti'n cofio. Pan nes ti gwahodd fi ddod I siarad i'r... Wel, o'n i'n cael fe'n clwb Cresnogol, pobl yn cael fe'n undebau Cresnogol nawr. A fi'n cofio, nes I fynd I... O'n nhw wedi gofyn fi, Derek siarad a dera pizza gyda ti. So nes I mynd I Domino's o prynu 4 large pizzas, mynd mewn i'r ysgol, cofio, fi wedi bod am 7 blynedd, ac oedd y fenyw ar y desk yn yr ysgol, meddwl mae fi oedd y pizza delivery guy. A ddim yn cael fi mewn, fel Tim Cameron ar un mewn, I fel, maen nhw gyfer cyfarfod. A wedyn, nath I edrych yn fi, just dweud, ti gyda ham a pinafal mewn fyna? Fel, mwyn cael mynediad i'r ysgol, oedd rhaid fi roi slice o ham a pinafal i'r fenyw ar y desk. I like it. Gobeithio bod hi di ymddeol a bod fi ddim wedi cael ei mewn trwbl fyna.
A pan nes i'n mynd mewn, oedd Gwilym Tudur a'i ffrind Kai Maxwell wedi gwneud posteri gyda just gwyneb fi arnyn nhw, a dde just yn dweud, the legend returns o dan nhw. Ac o'n i just, o'n i mor embarrassed pan o'n i'n cael lawr y corridor. Ond o'na dipyn o bobl wedi troi fyny, Derek, i'r cyfarfod. Ie, 4 pizza yn digon. Ie. Oedd y bron yn ddigon, ond dwi'n meddwl oedd y posteri mor effeithiol, oedd pobl just yn dod. Dwi'n meddwl oedd e'n mwy i wneud ar pizza na'r ffaith bod the legend returns. So. Ond oedd e'n good laugh. Wel, wythnos diwetha, nes i defnyddio'r gair wynwnsyn. Ydych chi'n gyfarwydd ar gair wynwnsyn? Cori, wyt ti'n defnyddio'r gair wynwnsyn? Dwi'n cysau y gair, os dwi'n honest. Dwi'n really ddim loffi e. Cysau y gair? Mae'n teimlad y glir. Geir a gweitha fi. Geir a gweitha. Ti'n mynd gwas ti'n gwybod hwn, ond pan oedd Sean Morris yn fach, dyna oedd nickname o hefo dad. Ti'n mynd gwybod beth yw'r stori? Sean Wynwnsyn. Pan mae Cori dweud bod e'n cysau y gair wynwnsyn, a wedyn mae graig Cori fi just yn pwyntio mas bod Catrin yn rhaid i ti. Fi'n credu bod pobl wedi gesio hwnna. Ond falle os chi'n gwrando, dych chi ddim wedi sylwi hwnna. Yn pwyntio mas bod brawd hi, maen nhw'n galw fe'n wynwnsyn. Mae hwn wedi chosi. Beth oedd ti'n dweud, Catrin? Oedd ti'n dweud nionyn? Nionyn. Dwi actually ffindo fe'n really anodd i dweud nionyn. Fel... Dwi'n ffeindio'n fe'n anodd dweud y call. Dwi'n Mari Dot yn mynd. Dim hyd yn oed yn fel. Mae'n silent N. Mae'n silent N. Nionyn. Ionyn. Ionyn? Hwnna, well. Meg, fi'n cymryd bod ti'n dweud nionyn. Ond y cwestiwn mawr ni yw, Gwilym Tudur, the enigma. Gogledd, beth mae yn dweud? Wel, wrth gwrs dwi'n dweud nionyn. Dwi'n mynd gyfarwydd â silent N, yna fo? Ti'n meddwl silent N? Nionyn. Wel, nath Meggie wneud Twitter poll wythnos yma. Ffilmed yn mas. Mewn ymateb i fi'n defnyddio'r gair wynwnsyn. Sorry, Corym dweud eto. Ac dwi ddim yn hapus gyda'r results. Nawr, oedd o'n digwydd wythnos diwethaf hefyd bod fi ddim yn hapus gyda'r results. Ond, 33% i wynwnsyn a 67% i nionyn/ionyn. Fi'n licio y gymaint, falle bod fi'n mynd i dechrau dweud y gair ionyn o nawr ymlaen. Nawr, mae gyda fi cwestiwn really syml i ni heno i drafod. Mae lockdown wedi bod yn ymlaen, beth ydy hwn, wythnos 16 neu rhywbeth fel yna o lockdown. Yn sicr, y seal sy'n newydd mynd yw'r seal 16 o lockdown. Un o'r pethau sydd wedi bod yn cael fi trwyol, so'n gwybod os chi fod yn admitio hyn, ond yw just gwylio loads o teledu. Dylse fi fod yn gwneud pethau lot fwy productive, ond dwi wedi gwylio absolutely loads. Mae'n un o'r pethau yna, mae pobl ddim yn licio admitio bod nhw'n lyfio teledu. Chi wedi sylwi? Chi ddim fod, os mae'n beth yw diddordeb ti, fi jyst yn lyfio teli. Mae pobl ddim yn dweud hynna, ond mae'n wir o bawb. Mae definitely wir o bawb. So, cwestiwn yw, pa raglenni ydych chi wedi bod yn binge-watcho, hwnna yw'r gair Cymraeg, binge-watcho dros lockdown? Pwy sy'n mwyn dechrau? Meg, dechrau ydy, beth ti wedi bod yn gwylio? Wel, wythnos dwytha nes i wasiad yn orthodox ar Netflix. Dwi'n gwybod os ydych chi wedi. Ond mae am merch sydd yn byw mewn fel cymuned Iddewig. Ond mae hi ddim yn fel, teimlo fel mae'n cyflawni rôl hi yn y cymuned. So mae'n dianc i Berlin, a obviously yn gwybod hanes, mae hwnna'n big deal. Ond y rheswm pam dwi'n hoffi fo ydy, o'n nhw'n trio rili caled i bod yn rili cywir a gwir i'r cymuned yna, go iawn, mae yn Efrog Newydd. Ond o'n i'n hoffi fo, achos oedd y series ddim am fel hi yn am a ffydd hi, neu crefydd hi, ond hi yn trio bod yn authentic. So o'n i jyst yn meddwl bod o fel take gwahanol, a jyst diddorol fel pobl newydd. Ydy'n stori go iawn? Dwi'n meddwl allan ma... Dwi actually ddim yn siŵr, dwi'n eisiau celwydd. Dwi'n teimlo fel mae o, ond... Dwi'n sonio fel stori go iawn, yn gyda?
Dwi'n lyfio true stories. Beth yw'ch barn chi? Ydy stori go iawn yn neud series yn well? Be ydych chi'n meddwl? Yndi. Chi'n meddwl? Gweld beth ti'n meddwl? Ydy. Mae rhywbeth eitha neis ar y cychwyn o just weld, neu ar y diwedd. Mae hwn yn stori go iawn. A wedyn, mae just yn dod ar y wefr emosiynol. Definitely. Fi'n meddwl bod yn cyfoethogi. Catrin a Corey, ydych chi'n yn yr un ffenest. Be ydych chi'n meddwl? Am y stori wir? Wel, dwi'n yn siŵr. Mae bach yn conflicting pan ti fel cymitio'r cymeriadau, a wedyn reit ar y diwedd maen nhw'n dangos llun o'r person go iawn. It's all been a lie. Ond, in general... Mae hwnna'n wir, actually. Mae'n taflu fel beth gyda ti yn dy ben y gywer. Fel pan oedd Harry Potter dod allan ar ffilm, a mae pawb yn edrych yn wrong i cymaru o'r ffilm. Achos mae hwnna'n stori go iawn. Os yn gyfarwydd a hwnna. Unrhyw beth arall, Meg? Ti wedi bod yn gwylio unrhyw beth arall dros yr lockdown? Nes i watchad y ffilm Instant Family eto. Dych chi'n gweld y? Mae just fel feel-good family film, ond mae'n fel nhw'n fostro. Ond mae'n eitha ffynnu hefyd. A wedyn, series arall nes i watchad o The Chosen. So, mae fel series Cristnogol, ond dwi'n teimlo fel mae lot o series Cristnogol gallu bod yn eitha fel airy-fairy neu just neis. Just dweud yn meg, mae'n rubbish. Mae hawl dys i weid e. Ond, y rheswm pam ni'n hoffi hwn ydy, mae o perspectif y disgyblion, a dwi'n teimlo fel di o ddim yn rhoi nhw ar pedestal. Fath o weithiau dwi'n teimlo fel dwi'n darllen y Beibl, a mae fel teimlo bach yn unattainable, ond dwi actually gallu gweld fy hun ynddyn nhw, a fel gweld Iesu fel person go iawn, dim just fel... So dwi'n bod, ond mae yn cymryd couple episodes, so os ydych chi'n gwylio fo, bear with, ond o'n i'n meddwl bod o'n really pwerus. Lle ti wedi bod yn gwylio fe, ar beth? Mae o ar fel app, as in app The Chosen, neu ar Vid Angel, neu Video Angel. Dim syniad. Fi ddim yn gadw yr iPlayer, really, os dwi'n honest. Corey a Catrin, beth ydych chi wedi bod yn binge watch gyda'ch gilydd dros yr lockdown? Wel, mae'n sefyllfa unigryw, achos dwi ar furlough, mae Corey dal yn gweithio. So dwi'n definitely yn cymryd baich yr TV watching. Wrth gwrs, fel mae This Morning yn cael look-in eitha rheolaidd. Dwi'n really mwynhau This Morning. Just catching y chwerthin fel lawr eisiau. Dwi'n really joio'r cooking segments. A wedyn, dwi'n joio Little Fires Everywhere. Mae hwnna'n series hefo Rees Witherspoon ar Prime. Hwnna'n really da. So am beth mae hwnna? Fan fel dau teulu, un mam dosbarth canol gwyn, a wedyn mae mam sengl African-American yn symud I mewn, a fel y dynamic rhwng nhw. Mae'n really diddorol, actually, a entertaining. Nes I watcho'r Michelle Obama documentary, hwnna'n neis, nes I dro hwnna. Dwi hefyd I watcho'r Taylor Swift documentary, so dwi hefyd gwastraffu fo amser. Dwi'n absolutely lyfio'r rester yma. Michelle Obama documentary, Taylor Swift, a This Morning. Brilliant. Tra mae siarad am pethau fel This Morning, a dwi'n cael just dweud, dwi hwn ddim yn rhan fi wedi bod yn binge watch. Hwn yn rhan fi cysau mwyaf yn y byd. Dwi'n cael rannu hwnna gyda chi. Chi wedi gweld e? Loose Women. Oh, yeah. Hwnna ymlaen. Terrible. Dwi'n meddwl bod rhan fwyaf o problemau Prydain lawr I Loose Women. Mae theori gyda fi. Just yn raglen ofnadw. A maen nhw just, maen nhw gyda gymaint o awdurdod pan maen nhw'n siarad am y pethau yma. Maen nhw'n terrifying. Ond mae hwnna cyn I chi dechrau siarad am Janet Street Porter. A'i barn ar y Gymraeg ac yn y blaen. Gwyl, beth o dan y ti? Beth o ti wedi bod yn binge watch o? Wel, dwi'n siŵr os dwi wedi bod yn binge watch o, ond yn raddol dros yr wythnosau, dwi wedi bod yn... felly, pam o'n i'n iau, o'n i'n mwynhau Pirates of the Caribbean. Ac nes i'r cinema I weld y ddau neu dri cyntaf. Nes I fwynhau nhw, ti'n bod. Maen nhw'n eitha feel-good films. A pam da chi'n gorffen nhw, da chi'n teimlo'n eitha hapus.
Felly nes i wylio nhw i gyd, efo chwaer wedi cael Disney Plus. Felly nes i just gwylio nhw i gyd. Oedd hwn yn rhyw fath o marathon, mewn un go? O, na, oedd hyn. Wow. 5 wythnos, dwi'n meddwl bod yna 5 ohonyn nhw. Wel, mae pobl yn neud nag nhw gyda fel Lord of the Rings a fel Star Wars a stuff, ond fi erioed clywed o marathon Pirates of the Caribbean. Fi'n credu bod fi'n up for hwnna mwy na'r lleis i fod yn honest. Mae'r un ola, nes i weld yr un ola yn ddiweddar, Salazar's Revenge. Ie. A mae rai mi ddeud, mae'n eitha trychinebus. Mae dyn nhw'n mynd lawr ydyn nhw. Mae'n trychinebus. Mae'r plot yn wan, mae'r actio'n wan, mae'r visual effects yn wan. Ie. Mae rhaid i fi wedi, fel ti gwybod, mae gen i fi rhywbeth am môr ladron. Mae môr ladron yn cool, rhaid i nhw, ti'n meddwl? Gen i ers i fi darllen tryson y môr ladron gan T. Llew Jones. Mae fel, ti'n neud i fi feddwl bod rhywbeth am môr ladron. A mae môr leidr enwog yn dod o Llansannan, Catrin, jyst yn mynd yn un ôl... Wrth gwrs. Fyna. Ie, fi'n credu rhywbeth fel Middleton neu rhywbeth i'w enw fe. Dwi'n cofio. A tra oedd môr leidr, nath y cyfieithu'r Salmau i'r Gymraeg. Dwi'n hwnna'n amazing. Ie, fi'n rhaid i ti edrych mewn i fe. Dylen ni di iwsio... Sorry, Cwn, beth ydw i dweud? Dylen ni di iwsio cyfieithiad fawr, Salm 130. Mae'n bod yn wych, bydde fe? Oedd yn swnio fel syniad ar gyfer Pirates of the Caribbean 6. Fe jyst dyn yn cyfieithu'r Salmau yn dal rwng fel lwtio, fel... Yn y blaen. Rai weid, dwi wedi gwylio... Nes i weid dylsyn ni Ondiau 3, ond dwi wedi ffeindio yn really anodd. Un peth dwi wedi really mwynhau, mae fi alawd wedi gwylio, A House Through Time, dych chi wedi gweld hwnna? Mae'n hanesydd, dwi'n cofio enw fe, a mae'n mynd trwy, mae gyda fe tŷ yn Bristol, gafodd ei adeiladu yn yr 19fed ganrif, a wedyn mae'n mynd trwy pawb sydd wedi byw yna, a'i hanes yma. So i'n gwybod sut wedi ffeindio tŷ yma, mae'n amazing. Just yn mynd trwy, fi'n credu wedi mention fe'r blaen. Nath alaw cael fi wylio rhywbeth ar Channel 5. Oh, dear me. Channel 5 catch-up, iawn? Celebrity Murder Mystery. Oh, that's amazing. A victim of the Reverend Richard Coles. A nath e cael ei seithi yn yr episode cyntaf. A wedyn oedd un o'r boys o fel Westlife yn gorfod trio gweithio mas pwy oedd y murderer. A oedd hwnna'n eitha da. Un arall, fi'n credu, Channel 4 catch-up mae hwn. Married at First Sight. Dych chi wedi gwylio hwnna erioed? Wedi clywed. Y pobl yma sy'n just yn priodi pobl heb cwrdd â nhw. Wedyn mae just yn dilyn nhw a gweld beth sy'n digwydd. A maen nhw'n cael 6 wythnos a wedyn maen nhw'n penderfynu os maen nhw'n mynd i aros gyda'i gilydd. Mae'n awful. A mae success rate nhw yn 0. Zero. Fel, yn yr un Prydeinig, fi'n credu dros 4 series, sneb di aros da'i gilydd. Mae'r un Australian yn ofnadw. Dwi'n gwylio yn American. Dwi'n gwylio loads ohonyn nhw. Mae'n absolute trash, ond fi'n lyfio fe. A fi'n moyn un arall. A mae hwn yn raglen o pan o fi'n tyfu lan. The Kumars at number 42. Dych chi erioed wedi gweld The Kumars at number 42? Mae'n teulu o India. Y mab yw Sanjeev Bhaskar. A maen nhw'n gwneud redeg chat show yn gardd nhw. A mae'n redeg am fel 11 series. A maen nhw'n cael fel guests mewn. A wedyn mae'r teulu, mam, dad, mam gi a'r mab, Indian yma, just yn fel interview nhw yn y ffordd mwyaf amazing. A fel Indian. Ond mae yna rhywbeth fel really Cymreig am y teulu yma hefyd. Fel dyn nhw ddim yn Gymru o gwbl. Ond ti'n gallu gweld fel mae'r mam gi, just fel mam gi chi. A mae hi'n gofyn fel cwestiynau amazing. Addwch fe, os chi ond yn mynd i edrych ar un, The Kumars at number 42. It is a work of art. Wel, ni di roi lot fawr o syniadau i chi. Os mae gennych chi cwpl wythnosau ar ôl o lockdown, ac os oes ddim, dysgwch chi probably gwneud cwpl wythnosau anyway. Felly, ewch ati i gwylio rhywbeth dyn ni wedi sôn amdano fyna. Mae Cori wedi sôn amdano fe'n blarod, ni yma i drafod Salm 130.
30. Os ni'n gallu cael gafel ar y fersiwn mor leidr, newn ni stick fe ar diwedd y podcast, dwi'n addo. Ond dyn ni ddim gyda hwn ar hyn o bryd. Ni ddim ond gyda'r un Bible.net, felly dwi'n mynd i ofyn i Gwyl i ddarllen cyn i ni mynd mlaen i drafod. Diolch, Gwyl. Salm 130. Dwi mewn dyfroedd dyfnion arglwydd, a dwi'n galw arna ti. O arglwydd gwrandar fy nghri, gwrandar na'n galw arna ti. Dwi'n erfyn yn daer am drigaredd. O arglwydd, os wyt ti'n cadw golwg ar bechodau, pa obaith sydd i unrhyw un? Ond wyt ti'n barod i faddau, ac felly mae pobl yn daddoli di. Dwi'n troi at yr arglwydd, dwi'n troi ato ac yn disgwyl yn llawn gobeith. Dwi'n trystio beth mae'n dweud. Dwi'n deheu'r meistr ddod, fwy na'r gwilwyr yn disgwyl am y bore. Ie, y gwilwyr am y bore. O Israel, trysti ar arglwydd. Mae cariad yr arglwydd mor ffyddlon, ac mae e mor barod i'n gollwn ni'n rhydd. Be ydy'r un fydd yn rhyddhau Israel o ganlyniadau ei holl drygioni? Diolch yn fawr. Gwyl. Wel, ni wedi cael cwestiwn wedi'w anfon mewn gen un o'n hoff grandawyr ni. Mae wedi cael mensch bron pob. Mae wedi cael mensch mwy na Thomas Robert Young erbyn hyn. Sam Edwards. A ar Apple Podcasts, mae wedi sgwennu review i ni. Mae eisiau chi mynd i weld, mae'n actual review cynta ni, 5 seren wrth gwrs, ar Apple Podcasts. Os ydych chi mas fyna, please, sgwennwch yr ail un, as long as mae'n dda. Os mae'n rubbish, ni ddim eisiau. Mae Sam yn gofyn y cwestiwn yma. Mae'r cyneuon esgyniad, os chi'n cofio mae'r Salm yma'n un o'r cyneuon esgyniad, wedi sgwennu mwyn cyd-ganu wrth i bobl ddiw dod at y deml gyda'i gilydd. A mae yna synwyr o ddisgwyliad yn y Salm, a mae'n cynyddu wrth iddyn nhw gyrraedd Jerusalem, wrth iddyn nhw gyrraedd y deml. Dwi'n meddwl fod hyn, mae Sam yn dweud, mwyn gwneud i'r pereryn ysu, neu sychedu, am gael bod yn y deml yn addoli eto. Ydy hyn yn rhywbeth dyn ni'n ymarfer heddi, neu'n profi heddi, a sut gallwn ni wneud So, Meg, ni'n mynd i fynd at y ti gynta gyda cwestiwn Sam. Diolch. Ie, nes i gorau meddwl am y cwestiwn yma. A dwi'n meddwl, o rhan ydy hwnna'n rhywbeth da ni'n ymarfer. Unai bod ni ddim mor intentional, neu dwi'n just meddwl mae'n edrych yn gwahanol. Ond fel, dwi'n meddwl rhywbeth bysa yn gwerthfawr i ni ymarfer ydy atgoffa'n gilydd o'r gwirionedd. So fel, yn Iowan mae'n dweud mae'r gwirionedd yn gollwn ni'n rhydd. A fel considero faint da ni'n trafod hefo'n gilydd a pan mae problemau'n dod, dwi'n teimlo fel, da ni jyst yn trio cwnsela'n gilydd yn hytrach na jyst rhannu be mae'r gair yn dweud, yr gwirionedd. A i fel dod â hwnna nôl i'r cwestiwn, dwi'n meddwl fel dyna beth sydd am neu clona ni ysu i dod i adnabod a addoli Duw mwy ydy pryd da ni'n atgoffa'n gilydd o'r gwirionedd a be da ni'n consumio a sut da ni'n bwydo yn gilydd hefyd. So ie, dyna oedd fel take fi ar y cwestiwn. Dwi'n siŵr os mae'n ateb yn union beth Sam yn sôn am, ond ie. Na, mae hwnna'n gred. Mae'n ateb y sut ydyn ni'n mynd ati i sychedu am fod gyda pobl Duw ac yn addoli Duw. Gwyl, beth am dan y ti? Ti'n dod mewn ar y cwestiwn yma? Ie, sicr. Diolch i Sam am ei gwestiwn, a diolch i Meg hefyd. Oedd hwnna'n ateb rili da. Pero dwi'n meddwl, beth sy'n anodd efo salmau fel hyn, ydy'n amlwg fel Cristnogion heddiw, does gyda ni ddim gwyliau yr un peth oedd yn Jerusalem yr un pryd ar y ddewon yma. Felly, weithiau mae'n gallu bod yn anodd meddwl ar ba lefel dyn ni angen cymhwyso'r salm. Ond dwi'n meddwl, fel Cristnogion, yn debyg i'r iddewon yma sy'n cerdded ar ei pererindod i Jerusalem, dyn ni yn bererinion yn y byd yma, a dyn ni yn cerdded fel petai tuag at y Jerusalem newydd.
pan fydd yr arglwydd Iesu'n dod nôl a sefydlu'r ddeiar newydd a'r nefoedd newydd. A fel mae'r pererinion yma'n annog i gilydd trwy gannu, trwy atgoffa i gilydd o addewidion Duw, dwi'n meddwl bod yna le hefyd i ni wneud hynny wrth i ni fynd ar ein taith i'r Jerusalem newydd. A dwi'n meddwl mae Salmau fel hyn yn dysgu pwysigrwydd canu wrth ein gilydd. Ac wrth gwrs, o sil i sil, da ni'n neud hyn yn ein eglwysi ni. Ac yn aml, da ni'n gallu falle syrthio i'r camgymeriad o feddwl na just rhywbeth personol ydy. Ac wrth gwrs, mae yn beth personol pan da ni'n canu emynau am yr arglwydd Iesu. Ond hefyd, wrth i ni ganu, ni'n annog i'n cyd-Gristnogion, ni'n dweud geiriau'r arglwydd wrthyn nhw. Felly, fi'n meddwl mae cwestiwn Sam yn dda iawn. A dwi'n meddwl dyna'r ffordd byswn ni'n mynd ati i drio ateb e. Yn ein addoliad ni, dyn ni'n canu i Dduw, ond dyn ni hefyd yn canu i'n gilydd ac i ni'n hunain hefyd. Rhan o bod yn bereryn yw bod ni ddim wedi cyrraedd eto, ynddo fe? A bod ni'n byw yn yr disgwyl yma, byw yn yr aros yma, edrych mlaen yma i fod yn y Jerusalem newydd gyda Duw am dragwyddoldeb. Diolch Sam am y cwestiwn yna. Catrin, mae gyda ti cwestiwn ar ein cyferni nesaf. Pan o fi'n darllen y Salm, rhywbeth nath ni darllen i fi oedd y teimlad o rhyddid sydd yn yr arglwydd. So yn adnod 3 a 4, mae'n atgoffa ni bod Duw jyst mor barod i faddau. Mae'n rhoi rhyddid yna i ni. Dyw ddim yn dal yn pechodau yn erbyn ni. A wedyn nes ymlaen, adnod 7, mae o mor barod i'n gollwng ni'n rhydd. Ac be o'n i eisiau gofyn oedd, ydy'r eglwys, so falle yr eglwys mwy, dim jyst ein eglwys i ni, yn lle sy'n cael ei adnabod fel pobl sy'n cynnig rhyddid i pobl. So mae ar lefel unigol ydyn ni'n cynnig rhyddid neu condemniad. A hefyd, so mae yna lot o beth yn digwydd ar hyn o bryd hefo pobl yn galw am rhyddid cymdeithasol, neu wedi gyda Black Lives Matter, sut mae'r eglwys yn ffigro mewn i rhyddid i pobl sy'n cael ei gorthrymu, achos dyn ni'n gwybod bod hwnna'n cael yn Duw hefyd. Grib. Gwyl, gei ti ddechrau ni off ar y cwestiwn yma. Sicr. Mae'n eitha lot i ddeud, fi'n meddwl, i ateb cwestiwn Catrin. Ond mae'n gwestiwn really pwysig, oherwydd bod e'n gwestiwn sy'n cyffwr efo lot o bethau sy'n digwydd yn y byd heddiw. Byswn ni falle'n cychwyn trwy ddweud falle di'r eglwys yn y blynyddoedd diwetha ddim wedi cael ei gweld o'r tu allan fel pobl sy'n hyrwyddo rhyddid. Falle fi jyst yn meddwl am fy ffrindiau sydd ddim yn Gristnogion yn edrych ar eglwysi. A lot o'n nhw'n dweud falle bod eglwysi yn bethau fel lot o reolau, ddilyn, deddfe a pethau felly. Yn hytrach na'r gair ryddid. Dwi'n yn gwybod os bys nhw'n cysylltu'r gair ryddid yn syth efo'r eglwys. Ond wrth gwrs, pan dyn ni'n dod at y Testament Newydd a'r Beibl, fedrwch chi ddim cael yr Efengil na eglwys heb siarad am y gair ryddid. Mae o'n mor bwysig. Oherwydd bod gynnon ni yn yr Efengil, yn y newyddion da am Iesu, ryddid, cwbl unigryw. Does na ddim ryddid fel hyn i'w gael unman arall yn y byd. O'n i'n meddwl am yr adnod yna yn Iowan, oedd Meg di siarad amdano fo gynt yn dweud bod Iesu yn ein ryddhau ni. Os yw'r mab yn eich ryddhau chi, byddwch chi'n rydd go iawn. Wrth gwrs, trwy Iesu Grist, ni'n rydd o'n pechod ni sydd wedi bod yn caethiwo ni. Ni'n rydd o'r gos bydd rhaid ni wynebu am ein pechod, gyda bod Iesu wedi wynebu e. Ac wrth gwrs, does na unman arall yn y byd yn cynnig y ryddid yna. Dyn ni yn siarad amdano fo yn y Beibl yn ein eglwysi ni. Felly, dyna lle sy'n ni'n cychwyn. Mae gen i fwy i ddeud, ond dwi'n siŵr o cyfle bobl arall. Diolch, Gwyl. Ewn ni draw i Meg nesaf, fi credu. Mae ateb fi yn rili tebyg. Dwi'n meddwl, ateb y cwestiwn o Rhan, ydy hwnna'n wir, fel ydy pobl yn credu hynna.
byswn ni'n caru os bys pobl yn nabod yr eglwys fel rhywle sy'n cyhoeddi rhyddid sydd yn Iesu, ond dwi'n meddwl mae pobl yn disgyn mewn i'r stereotype o bod crefydd yn cyfuno ni a bod o'n neud yr opposite. Ond yn deud hynna, o rhan profiad o gweld pobl yn dod i nabod Iesu, dwi'n meddwl maen nhw'n surprised o hyd bod o ddim fel be nhw'n disgwyl, a dwi'n meddwl mae'r byd yn deitha ni yr unig peth neith fel bodloni chi ydy os ydych chi'n mynd ar ôl be ydych chi isio neu mynd ar ôl be ydych chi'n credu. Ond actually, pan da ni'n dewis mynd ar ôl ewyllus Duw, dyna sy'n dod â wir rhyddid. So, unless bod ti'n nabod Iesu Grist, bydd y person yna byth hefo dim byd i fel cymharu hwnna, fel bydd nhw byth i profi rhyddid fel yna, cos mae mond yn Iesu fel oedd Gwilym yn deud. So, I guess gweddi fi ydy bysen ni'n mwy barod i rhannu profiad personol ni o ffeindio rhyddid, achos dwi'n meddwl mae hwnna cael lot mwy effaith na just, dwi'n bo, rhywbeth ar wahân. Ie, yn sicr. A mae'n syniad ni o rhyddid yn really bwysig fan hyn, a'n diffiniad ni, nag yw e. A fi'n credu, mae'r byd yn dueddol o dweud rhyddid yw gwneud beth bynnag chi moyn. A beth sy'n anodd yw, wedyn, esbonio, wel, dyn ni wedi ffeindio rhyddid mewn ildio i Iesu Grist. Yeah. Achos mae'r gair ildio kind of yn gair negatif yn llygad y byd. So, os ti'n mynd dweud, dwi'n ffindio rhyddid pan dwi'n ildio i Iesu Grist, dwi'n hwnna ddim yr un peth a beth mae'r byd yn sôn amdano pan ni'n sôn am rhyddid, ond mae'n lle ni modelu rhyddid Cristnogol, rhyddid yng Nghrist yn does. Ond dwi'n credu, ti'n bach fel oedd Meg yn dweud, pan mae pobl yn edrych ar yr eglwys, yn aml iawn, maen nhw'n edrych arno fe fel lle sy'n condemnio nhw. A mae hwn yn sicr yn wir, ond dyw e ddim yn wir o'n profiad i o'r eglwys. Mae'r falle bod chi'n cytuno gyda fi, a falle bod ni angen bod yn ddiolchgar a dweud ni wedi cael y bendith o tyfu lan mewn eglwysi, lle pobl yn caru ni ac yn edrych bol ni ac yn buddsoddi ynddo ni. Ond mae'n sicr gyda ni yr image yma bod yn pobl sydd yn condemnio, tra bod ni yn addoli rhywun sy'n dod i beidio a condemnio, ond i roi maddeiant ar ydyd. Ond fi yn credu, mae eisiau ni fod yn ofalus bod ni fel Cristnogion yn pobl sydd yn maddau. Ni wedi ein maddau. Ni'n really pwysleisio hwnna. Ond ydyn ni'n maddau i reina sydd o'n cwmpas ni. Ni wedi derbyn gras, ond ydyn ni'n dangos gras i reina sydd o'n cwmpas ni. Mi'n credu mae hwnna'n gwers really pwysig. Catrin, o ti eisiau dod nôl mewn ar dy gwestiwn di ar diwedd y trafodaeth bach yna? Na, jyst cytuno pan oedd Meg i ddeud fel dyna ydi un o breuddwydio fi am yr eglwys bydd pobl yn gweld ni fel pobl sydd yn rhannu rhyddid. A mae hefyd rhyddid o pethau eraill, lle dyn ni'n dangos Iesu, fel mae gymaint o pobl yn gaeth i fel tlodi a mae'r eglwys yn gallu dangos teyrnas Duw yn ffordd ymarferol yn ogystal â rhyddid o pechod. So, just mae o'n rhywbeth mor encapsulating o ffydd ni, y syniad o rhyddid. So, diolch pawb. Cool. Wel, ni'n mynd i gael cwestiwn Gwyl nesaf, a wedyn ni'n mynd i gael Cori ateb e, achos bydd chi'n dechrau poeni bod e wedi mynd. Mae da gyda ni, a fi jyst ddim wedi gofyn ateb eto. So, Gwyl, ateb e di dy gwestiwn, a wedyn Cori, dera di mewn ar y cwestiwn. Ti eisiau mynd i ateb yn cwestiwn? Neu gofyn yn cwestiwn? A ti'n mynd i gofyn e, a mae Cori'n mynd i ateb e. Felly, pan o'n i darllen y salm yma gynnau, yn adnod 7, da ni'n clywed bod cariad yr arglwydd mor ffyddlon. Da ni'n clywed y gair y ffyddlon, ac o'n i jyst yn meddwl, be mae'n olygu bod Duw yn ffyddlon? Be mae hynny'n olygu yn y salm yma? Be mae'n olygu ni heddiw? A pam bod hynny yn newyddion y da i ni?
Corin, ni ddechrau gyda ti. Dwi'n meddwl mae hwnna'n cwestiwn gwych, oherwydd mae ffyddlondeb Duw yn un o'r pwyntiau mwyaf pwysig yn y Beibl, bod Duw wastad yn ffyddlon. Ac nes i edrych yn y iaith greiddiol, dwi ddim yn gwybod y Tebraeg yn dda iawn, ond dwi'n gwybod y gair chesed neu hesed sydd yn gair sy'n codi yn aml iawn yn y Beibl. Yn Gymraeg mae'n cael ei cyfieithu i ffyddlondeb, yn Saesneg mae'n cael ei cyfieithu i steadfast love, sydd yn pwynt pwysig iawn yn y Beibl. A mae nifer o Beiblau yn cyfieithu fo mewn ffyrdd gwahanol, ond be mae'n golygu bod Duw yn cadw ei gyfamod, mae Duw yn neud cyfamodau gyda'i pobl, bod yn mynd i fod yn ffyddlon tuag at y pobl arbennig mae wedi dewis fel ei pobl. A does dim byd maen nhw'n gallu neud sy'n gallu gwahanu nhw a ddiwrth ffyddlondeb Duw. Ac yn Exodus 34, mae Duw yn dweud ffyddlondeb ydy beth yw e. Mae'n dweud yr arglwydd, mae Duw'n caredig a thrigarog, mae mor amynyddgar, a'i haelioni, a'i ffyddlondeb yn anhygoel. Mae'n dangos cariad di-droi yn ôl. Ac y gair yna ydy'r un gair, y ffyddlondeb. Mae Duw yn mor agos gyda'i pobl. Ac dim ots beth ni'n neud, gallwn ni wastad trwy at y Duw sydd ddim yn trwy yn ôl a ddiwrthyn ni. A mae hynna wastad, wrth gwrs, yn mynd i bod yn newyddion dda i ni, yn enwedig trwy Iesu Grist, oedd yr un mwyaf ffyddlon tuag at Duw trwy holl fywyd, oedd yn dilyn cynllun Duw mwy na neb erioed, ac oedd yn ffyddlon hyd yn oed i'r groes, a mae wedyn yn cynnig bywyd newydd i ni hefyd trwy ei ffyddlondeb e. Felly, newyddion gwych. Pwy sy'n moyn dod mewn nesaf? Unrhyw un? Gwyl, ti'n edrych yn barod i weid rhywbeth? Ar y gwestiwn dy hunain, mae'n iawn. Oedd ateb Cori mor hyfryd. Duw yn cadw ei gyfamod. Bod Duw yn cadw ei air. Bod e byth yn dweud rhywbeth. A wedyn newid ei feddwl. Ond bod pob peth mae di ddweud yn cael ei gyflawni. A dwi'n meddwl bod hyn yn bwysig iawn wrth ystyried y salm yma, un o salmau'r ysgyniad. Oherwydd oedd yr Iddewon yma yn teithio i Jerusalem i ddathlu'r gwyliau yma, oedd yn mynd i atgoffa nhw o sut oedd Duw wedi cadw ei addewid yn y gorffennol. Yn yr Exodus, neu yn rhoi'r gyfraith iddyn nhw, neu y cyneuafau ac yn rhoi bwyd iddyn nhw. Ond hefyd, oedd y cyneuon yn gyfle i edrych ymlaen, oherwydd trwy'r Hen Testament mae Duw yn addo bod e'n mynd i anfon brenin sy'n yn mynd i sortio nhw mas, sydd yn mynd i ddod â gwaredigaeth iddyn nhw. Ac wrth gwrs mae'n ffyddlon. Mae Iesu Grist yn dod, yn cael ei eni, yn byw bywyd perffaith yn un lle, ac yn marw ar y groes, ac yn atgyfodi. A dwi'n meddwl heddiw, fel oedden ni'n siarad am y canu pan oedden ni'n ateb cwestiwn Sam, ac edrych ymlaen i'r dyfodol a Iesu'n dod nôl, ni'n gallu trystio bod Duw yn ffyddlon. Mae Iesu Grist yn mynd i ddod nôl. A mae hynny'n beth hyfryd iawn. A allan ni ymddiried yn ei air e. Hyfryd. Maggie, ti eisiau dod mewn ar y cwestiwn yma am ffyddlondeb Duw? As in, jyst i ail adrodd be mae pawb arall yn deud, ond dwi'n meddwl, I guess, yn tebyg i ateb fi i'r cwestiwn dwytha, unless bod ti'n nabod Iesu, ti ddim wir yn nabod ffyddlondeb go iawn. A dwi'n meddwl, jyst mae'r byd a pobl yn gallu newid meddyliau nhw, neu barn nhw, neu sut dyn ni'n trin ei gilydd, ond gallwn ni fod yn hyderus bod cymeriad Duw yn aros yr un peth, a gallwn ni fel trystio'n hynna, dim ots os mae'r byd o gwmpas ni newid. A dwi'n meddwl fel mae cael Duw a Iesu fel craig cadar ni sefyll ar, jyst yn newid bywyd yndi. Yn sicr. Beth o'n i eisiau dweud pan o'n dod i ffyddlondeb Duw, falle cymryd un cam yn ôl i beth ych chi wedi bod yn rhan. Mae Duw yn ffyddlon yn cadw ei gyfamodau. Mae Duw yn ffyddlon yn cadw ei air. Mae Duw yn ffyddlon yn achub ei bobl. A mae yna cwestiwn hefyd, pam bod Duw yn ffyddlon? Mae Duw yn ffyddlon iddo fe
ei hunain. Yeah? Mae Duw yn ffyddlon yn cadw ei gyfamod e oherwydd mae Duw yn ffyddlon iddo fe hunain. Mae Duw yn ffyddlon yn achub ni achos dyna yw cymeriad Duw. Yn 2 Timotheus 2, mae'n dweud, os ydyn ni'n anffyddlon, bydd e'n siŵr o fod yn ffyddlon. Oherwydd, dyw e ddim yn gallu gwadu pwy yw e. Yeah? Mae Duw yn ffyddlon oherwydd mae'n ffyddlon i bwy yw e, yw gymeriad e, yw natur e. Ac yn yr Hen Testament yn Ezekiel, mae Duw yn siarad i'w bobl a dweud, dwi ddim yn gwneud hyn eich mwyn chi, bobl Israel, ond mwyn cadw fy enw da. Yr enw da, dych chi wedi sarhau ym mhob man. Mae'n dweud wrthyn nhw, chi wedi fel redeg enw fi mewn i'r baw, ond fi dal yn ffyddlon un enw da i bwy ydw i. A mae hwn yn adio i'r ffyddlon, yw beth ni wedi bod yn dweud am bod yn ddiogel yn ei ffyddlondeb, neu i'r profiad o'i ffyddlondeb. Dyw e ddim yn dibynnu ar sut mae pethau gyda ni. Dyw e ddim yn dibynnu ar sut ydyn ni yn y cyfamod. Mae Duw yn ffyddlon iddo fe hunain. A mae hwn yn bwysig i ni pwysleisio fan hyn wrth ni drafod ffyddlondeb Duw. Wel, mae gyda ni un cwestiwn arall, a cwestiwn ti yw Meggy, so neu di ofyn dy gwestiwn di yn awr. Yn y penod dwytha nath Aron codi Exodus 34 adnod 9 am fel ffafr Duw arno ni a ar pobl ni. A mae ffafr Duw wedi bod yn rhywbeth dwi bod yn meddwl lot am blwyddyn yma. A'r mwyaf dwi'n dysgu, y mwyaf cwestiynau dwi'n cael. So cwestiwn fi ydy, be mae ffafr yr arglwydd yn golygu a edrych fel i ni heddiw? Yn amlwg, iechydwriaeth a derbyn bywyd trwy Cris, ond yn ychwanegol ydy unigolion mewn sefyllfaoedd penodol yn gallu tyfu mewn ffafr yr arglwydd. A'r rheswm pam dwi'n dweud hynna ydy achos yn Luke mae sôn bod Iesu yn tyfu mewn ffafr yr arglwydd, sy'n mind-blowing. So, just yn wondro beth ydych chi'n meddwl am hynna? Wel, dyn ni'n mynd i Cori, achos mae Cori wedi cyffwrdd ar Exodus 34 yn barod, so fi'n creu newn ni fynd nôl fyna, achos dyna lle oedd y cwestiwn y dechrau, a Cori neu di cadw ymlaen gyda beth ti'n rannu gyda ni o Exodus 34. Wel, oedd cwestiwn Meggy yn un oedd yn fel rili neud i fi meddwl lot heddiw, achos oedd fi ddim wedi meddwl am lot o'r blaen. Ond sydd yn wir rhywbeth sydd yn y Beibl eitha aml bod Duw yn ffafrio rhai, yn wedi mewn sefyllfaoedd penodol. Ac beth oedd yn diddorol oedd pan o fi'n darllen am y chysed ffyddlondeb Duw, o fi'n gweld bod o'n cael ei gyfieithu i'r Groeg yn charys, a mae hwnna jyst yn gair sy'n golygu gras, really, yn y Groeg. Ac pan mae'n sôn am Iesu yn tyfu mewn ffafr gyda'r arglwydd, y gair mae'n defnyddio ydy'r gair gras yna, bod yn tyfu yn charys Duw. Ac o fi jyst yn meddwl oedd o'n really cool i gweld y gysylltiad i beth sy'n digwydd yn Salm 130, bod Duw yn ffyddlon, ond hefyd fan hyn, mae Duw yn ffyddlon gyda Iesu a beth mae'n neud yn bywyd Iesu hefyd. Ond gyda cwestiwn ti, dwi'n meddwl bod yn cwestiwn really diddorol, ac mae'n glir bod Duw, yn y cwestiwn yn y grŵp Facebook o ti wedi gofyn am Mawr, bod yn glir bod Mawr yn cael ei ffafrio yn yr arglwydd. Felly, mae'n cwestiwn dwi wedi bod yn meddwl am, a dwi really eisiau gwybod am Meggy yn meddwl amdano hefyd. Wel, go on Meg, mae wedi taflu fe nôl at y ti. Ti wedi bod yn meddwl amdano fe trwy'r blwyddyn, so mae rai ni ofyn. Ail gen ti ateb da. Dwi heb sgwennu traethawd, sorry, ond wel, mae'n rili diddorol, actually. O'n i'n gwybod yn union bod ti am dweud hynna, ond am gras, achos yr ateb nes i sgwennu ydy, y mwyaf dwi'n meddwl am hwn, y mwyaf dwi'n meddwl am gras, a bod gras yn rhywbeth dyn ni ddim yn heiddi, ond mae Duw yn rhoi. A mae'n rhywbeth mae'n cynnig i pawb, ond mae'n edrych yn gwahanol i ni gyd. So dwi'n methu rili ateb cwestiwn fy hun o rhan sut mae'n edrych.
dwi yn meddwl mae'n wbeth, mae Duw yn hael, a mae o hefo, swn i'n credu bod o hefo ffafr i pawb mae'n dewis, ond eich bod o yn edrych gwahanol i ni, fatha mae gras gallu fel ymlygu'n gwahanol yn bywyd â ni. Grêt. So dyna allan nes i do that. Diolch. Catrin, beth amdano ti? Rhyw peth, ac o'n i'n meddwl hefyd am bod Duw yn dangos ffafr tuag at fel pobl o trwy ffyddlondeb o, so fel oedd Duw yn ffyddlon i pobl o, so maen nhw'n byw o dan ffafr o, achos maen nhw'n byw yn ôl fel teyrnas o, a hefyd wedyn mae pobl eraill yn cael profi'r ffafr yna, achos bod teyrnas Iesu'n cael ei dangos, so fel mae'r ffafr yn cael ei expandio, so o'n i'n meddwl amdano fel mor fel individual, achos dwi'n siŵr dwi wedi iwsio hwnna'n wrong o blaen, fel mae Duw wedi bod yn ffyddlon yn rhywbeth a heb di meddwl am y peth. Ond dwi'n meddwl falle bod o'n perthyn i fel pobl Duw hefyd. Fel os ti'n byw o dan teyrnasiad Duw, ti'n profi ffafro, dwi'n gwybod. Ti'n meddwl, Gwil? Fi'n joio hwn, pam yn pasio'r cwestiwn i'n O'n i'n mynd i ddweud, Catrin, na arwydd o ffafr Duw ar ei bobl a gras Duw ar ei bobl ydy'r ysbryd glân, ynddo? Pobl Dduw, wrth gwrs, wedi cael ei hachub trwy'r arglwydd Iesu, trwy cael ei uno efo Iesu. Ond wedyn mae'r arglwydd yn o'r ysbryd glân i ni, y bobl sy'n byw dan ei ffafr o. A mae ffafr gras Duw yn newid ni hefyd, yn dydi? Felly, yn amlwg mae'n ystyr gwahanol i'r ffordd oedd Iesu yn tyfu mewn ffafr, oedd Iesu'n berffaith, yn dweud, trwy holl fywyd, ond yn ni, ar y llaw arall, mae ffafr Duw yn gweithio yno ni, neu ni fwy fel Iesu. Mae'r Beibl yn dweud, i neu ni'n fwy sanctaidd. A mae'n gwneud hynny trwy'r ysbryd glân. Yn sicr. A mae'n gwneud, gyda'r Iesu yn derbyn ffafr Duw, mae Iesu'n derbyn ffafr Duw achos mae'n dibechod. Dyn ni'n derbyn ffafr Duw achos mae Crist wedi gwneud ni'n dibechod o flaen Duw. Dim bod ni ddim yn dibechod, ond bod ni wedi cael ein wneud yn dibechod o flaen Duw. Nath ei wneud i fi fynd nôl i Exodus 34, a mae'n bit really diddorol fan hyn. Mae'n dangos cariad di-droi nôl am fil o genedlaethau ac yn maddau beiau, gwrthryfel a phechod. Ond, dyw e ddim yn gadael i'r eog fynd heb ei gosbi. So mae gyda chi'r brawddeg yma sy'n dweud mae Duw yn maddau bai, ond dyw e ddim yn gadael i'r eog fynd heb ei gosbi. So, o'n i'n sort of reslo gyda'r adnod yma, sy'n bron a bod yn gweld bod yn gwrthweud ei hunain, ond wrth gwrs, mae'r ateb yn dod mewn edifar had, nag yw e. Mae yn maddau bai, rhain sy'n dod a gofyn am fyddeiant a sy'n troi ato fe, a wedyn rhain sy'n dal yn cael ei gadael yn ei cosb, yw rhain sydd yn gwrthod troi ac sydd ddim yn edi farhau. So wedyn o'n i'n meddwl am hwn yn cyd-destun y ffafr dyn ni'n sôn amdano. Ffafr yw'r rhodd i rhaina sydd yn edi farhau. Dwi ddim yn rhodd i ni'n heiddi. Dwi ddim yn rhodd i ni wedi ennill. Dyn ni'n dod gan ddweud, Duw, dyn ni'n bechaduried, dyn ni wedi brifo ti, dyn ni wedi troi yn erbyn ti, a beth mae Duw yn neud? Taflu ffafr ato ni. Taflu gras ato ni. Taflu ei rhoddion ato ni. So, wedyn mae adnod 9 gyda ti, sy'n dweud, Meistr, os ydw i wedi dy blesio di, neu di, Meistr, fynd gyda ni. A mae hwnna'n neud i fe dechrau swnio fel, os dwi wedi gwneud digon i plesio Duw, bydd Duw yn cerdded gyda fi. Ond mae hwnna ond yn neud synwyr yn termau edifarhad hefyd. Os ydw i wedi troi at Dduw a derbyn ei faddeuant, dwi wedi derbyn ffafr agwedd. Hynna yw mae Duw yn bles gyda fi. Dwi ddim bod fi wedi ennill. Dwi ddim bod fi wedi perswadio Duw i dod gyda fi. Fe sydd wedi gwneud y gyd. Crist sydd wedi gwneud hwn i gyd trwy farw ar y groes. A wedyn ni'n derbyn ffafr anheiddiannol. Oddi wrth yr arglwydd. Mae'n anhygoel. Mae wedi bod yn hyfryd, actually. Mae wedi bod yn really hyfryd i just canolbwyntio ar Rhyddid, Ffyddlondeb a
Ffafr. Mae'n ag yw hwnna jyst yn rhywbeth ni'n gallu mynd o ma'n myfyrio amdano. Just natur Duw. Natur Duw. A'r ffordd mae e'n delio gyda ni. Wel, diolch i bawb am eich cyfraniadau, diolch am eich cwestiynau a'ch atebion. Dwi wedi really mwynhau. Cofiwch os chi wedi bod yn gwrando a chi moyn danfon cwestiwn neu sylw mewn, please, gwnewch hynny. A mi eisiau ni diolch i Clem unwaith eto wythnos yma, mae holl waith yn rhoi hwn at ei gilydd. Clem, ti'n cael clap. Mae fel yr NHS clap, just i ti ar ddiwedd y benod yma. Diolch pawb, a newn ni weld chi cyn bo hir. Ta-ra. Dwi eisiau darllen cyfieithiad o Salm 130 gan y Mawr leidr enwog o Lansanan, y Cadben, William Middleton. Daar ni sôn amdano fo ar y podcast. Ydyn ni'n diolch i David Williams am ffeindio y Salm, y cyfieithiad yma'r Salm i ni. Felly Salm 130, cyfieithiad y Cadben William Middleton. Y gwaeddais arnad o'r goddyn. Io'r nef cliw fy llef yn llun. Clust ymwrando, deffro dad. Yn y man fy nymuniad. O creffu'n hir a'n wiredd. Pwy all aros, pa wedd? Dy drigaredd ryfedd rhi. Dyfnwaith a bair dy ofni. Gwyliaf arglwydd rhwydd i'm raid, fanwyl a erys fenaid. Gwell na gwyliwr, cyflwr cain, pŵl yw agos y plygain. Gwylied Israel a'i galon, drigaredd Duw, iawnwedd dôn, gydag ef gwedi ei gaid, uchod i ni iechyd enaid. Dyn yr Israel, da wedd, o nawran ei anwiredd.